Ba jornalista sira, kuarta-feira loron 28 fulan Dezembru tinan ne'e, hafoin remata enkontru ho matebian Padre José António da Costa nia família iha salaun Katedrál Vila Verde, Dili, Administradór Parókia Katedrál Dili, Padre Leandro Maria Alves haktuir, Padre José António hakotu ona iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Dili. Ita hatene katak ita-nia Monseñór ohin dadeer, madrugada, mak husik iis, hakotu iis, iha 2 horas e 15 minutos. Hakotu iis iha Hospital Guido Valadares. Hanoin ida-ne'e maka informasaun ne'ebé atu fó-hatene ba maluk sira hotu, ou sarani sira hotu, atu wainhira hakarak partisipa karik iha misa fúnebre ninian, ke sei hala'o iha dia 30 fulan ne'e, tuku 9 dadeer iha katedrál. I durante ohin to'o aban, sei fó sai oráriu para ba reza ninian, no mós iha selebrasaun Eukaristia ne'ebé maka nai-lulik sira sei prezide. Parte igreja sei halo oráriu ba reza no selebrasaun Eukaristia ba Padre José António da Costa. Sira hotu, ou sarani sira hotu, atu wainhira hakarak partisipa karik iha misa fúnebre ninian, ke sei hala'o iha dia 30 fulan ne'e, tuku 9 dadeer iha katedrál. I durante ohin to'o aban, sei fó sai oráriu para ba reza ninian, no mós iha selebrasaun Eukaristia ne'ebé maka nai-lulik sira sei prezide. Padre Leandro hateten, Parókia Katedrál sente triste tanba Padre José António lakon nia peregrinasaun iha mundu. Momentu ne'ebá, ema hotu alegria no haksolok festeja Natál. Dioseze Dili ho família matebian halo ona enkontru kona-ba planu atu halot Padre José António da Costa nia mate-isin. Enkuantu tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post iha terrenu, Padre José António da Costa nia isin-mate to'o Igreja Katedrál Dili, tuku 8 dadeer. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post.